vida. Vida é un skóla. Nu ta era, nu ta prende, nu ta sufri i nu ta vense. Vida ten 4 létra. Vida ta kumesa ku létra V, ta finda ku létra A. Na nha opinion, létra V signifika valoriza, létra A signifika amizadi. Nu valoriza amizadi enkuantu ki inda nu sa respira i nu anda so ku verdadi, kel-la ta ser bon pa nos sosiedadi. Oh, ta ser bon pa nos sosiedadi mesmu, irmon. Benvindu, benvindu li na nos podcast. Mantenha mosinhus, mantenha tudu nos sigidoris. Oxi nu sta li na kaza más un bês ku nos grandi amigu Robson Sondi. Robson Sondi ki sta ta ben la di Pikus pa ben partilha ku nos un bokadinhu di si vida, di si perkursu enkuantu pueta, eskritor i un monti otus kuzas tanbe ki el sabe fase, mas ki au longu di konversa el pode ben ta rivela-nu. Pamodi Sondi é un joven rivelason ki ta jeri pájina Mar di Versu na Facebook i ki tanbe dja publika un livru txeu, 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 txeu famozu ki si kalhar nu ta rikumenda nhos tanbe a adikiri-l, ki é Mar di Versu. Nton, nu sta li ku Sondi. Sondi, más un bês, mantenha. Bom dia, bom dia. Nhu manti, nhu manti trankuilu, relaxadu pamodi si sin na spasu djuntu, nu sta djuntu pa nu partilha nos vida, pa nu partilha kel ki ta ileva-nu djuntu ku kunpanheru pa nu ba ta bai, pa nu ba ta avansa, bu sta oia. Nton, Sondi, fla, fla nos gentis la na kaza la un bokadinhu bo é kenha, di undi ku ben, Kuse ku ta fase na vida pamodi so kel ki dja N fla li ka txiga, bu sabe. Bom dia, bom dia gente, bom dia Misael ya pa kes i oportunidadi ki bu dan li pa munti algen ya ben sabe ken ki é Robson Sundi. Robson Sundi é nasidu kriadu na Piku Senhor do Mundo, sima nho sabe Piku é kel midjor tera ya ki ki nho ta faze nes mundu. Ami dja ami N ta karega dos munisípiu grandi, N ta karega na nha kosta munisípiu di Santa Krus i munisípiu di Pixu du Mundu. Ami dja ami é pueta i skritor, N ten un pájina na Facebook ki txoma Mar di Versu, la dja ki N ta publika nhas puemas. Ya é so puemas bunitus, puemas tanbe ta toka mi nes kurason. Tanbe bu ta atxa puemas di motivason, é kel-la dja. Tanbe nes mumentu N sta na formason, kel-la tanbe N gosta di studa, gosta di lé txeu i tanbe nhas puemas más N ta skrebe na kriolu. Na kriolu di nos téra, pamodi kriolu é sábiu, nu ten ki valoriza nos idioma, é kel-la. Izatamenti, nu ten ki ta valoriza nos identidadi. I na kel valorizason di identidadi li, nu ta odja através di skritus di Robson na Facebook, nu ta odja ma Robson é un algen ki ta inspira na tudu kusa i ta inspira mutu más di, ou seja, mutu más di inspirason ki el ta panha na natureza, el ta panha inspirason na pesoas, na pesoas fíziku. I nu ta odja ma Robson ta faze sertus poemas diresionadu diretamenti pa pesoas konkretu, ne? Nton kel, kel, aha. Pa toka ses kurason, ya. Kel dja N ta motiva dja, kel N ta fala su kusa é verdadi. É kel-la dja ki ta toka se kurason. Mas kel-la é bastanti inportanti pamodi el ta djuda pesoas, pur izénplu, si algen sta na difikuldadi, el ta da pesoas mural pa pa bai pa frenti, bu sabe. Ya, sin, ya, el ta labanta-l, ya. Tipu, si algen sta na dipreson, pode obi nhas puemas, e ate ki nhas puemas pode kura. É kel dja, i tipu, tanbe i N ka ser un dotor pueta. Si bu lê nhas puema te pode ben kurou. Izatamenti. Mas bu sabe ma palavra, palavra ta kura, palavra ten kel puder la. Nton logu ki bu solta-l, dja sta ta kauza efeitu, bu sabe. Ya, ta kura. Nton, i mesmu i na atraves di bus eskritus, óras ki pesoas sta ta lê kes bu puemas, ami dja N lê, dja N lê alguns, i dja N obi alguns vídius tanbe ku ta publika diretamenti, dja N dja N dja N toma parti di kel-la i bu ta xinti identifikadu ku sertus kuzas ki bu ta fla. I bu ta xinti, pesoa mesmu ta xinti identifikadu ku kel-la. Mas Robson, i dentu di bu familia, kal ki é apoiu ki bo bu tevi na nes kaminhada di komu skritor i komu pueta ne? Apoiu é kes motivason ki es da-m pa N ka dizisti di sonhu i ku tanbe kuzê ki N krê. I tanbe dentu di nha familia N ten un primu, el ta skrebe mas el é ka mutu konxedu. El ta skrebe poemas, se nomi propi é Aristide. El é un grandi poeta pa mi pamodi el txiga ben i el mostra-m ses poema, mas enfin dja ki mundu algen ka konxe-l komu poeta pamodi se poemas é guardadu. Ok. Mas i a nível nasional i a nível di iskritoris nasionais? Bu ten alguns apoius asi di kes otus puetas, di kes otus skritoris? N ten un apoiu di nha amiga iskritora ki txoma Rosa Afonso, el ta vive na Nice, na Fransa. É ki apoia-m a faze livru, é ki faze-m un surpreza ki nen N ka sta speraba, propi nen N ka sta speraba tinha livru. Ami kantu ki livru ben na mi na koreiu, propi un alegria inormi propi. É ke dia dja festa bedju pa mi, fika kontenti, orgulhu propi di nha kabesa i nen N ka sta speraba si N ta txigaba un altu patamar i un joven ia faze livru ton sedu, faze livru ku 18 anu, kela. É kela. Papia-nu nton un bokadinhu di kel livru la, pamodi dja ki eu riferi-nu, dja nu riferi a el, papia-nu un bokadinhu del. I manera, kal ki é prusésu ti ki bu konsigi lansa un livru, pamodi bu sabe ma li na Kabu Verdi ten un monti algen ki ten iskritus ki ta kre publika, mas ki ka ta sabe prusésu, ka ta sabe modi ki ta txiga i na lugaris sértus, na lugaris kuretus pa faze ses trabadju, pa faze ses publikason, bu sabe. Ah, ok. Kel livru é má diversu. Nton, sinhora e odja na internet e el ta skrebe nhas poema na kriolu. Modi sénpri N gosta, sénpri N ta skreveba poema kuali kuali. N ta skreveba ku létra C. Nton, sinhor Marsianu e ben da-m kel mural, e da-m grandi suporti. El fla-m ma el ta da-m ajuda pa N skrebe na kriolu, ma el ta pô-m na un grupu. Ker dizer, dipôs mi N toma óla e pui na grupu i la na kel grupu txoma VNK i N ser ben asetadu. Nton tudu dumingu i sinhor Marsianu el ta faze-nu rivizon. Nu ta manda nos puema dipôs el ta faze-nu rivizon. Nton sinhora nu ben troka ideias, N fika ta manda-l puemas propi sinhora i I tipo el na Cabo Verde si zona é Praia Baxu, N faze un poema pa Praia Baxu e kurti propi, e kurti txeu. Nton dipôs e ben e manda mensaji na internet pa manda-l 10 poema ki más N gosta pa N partisipa nun konkursu. Nton N faze kel poema, el fla pa N manda-l un nha fotu i un lugar ki más N gosta. Ami nton, ami N pensa ma kel poema éra pa pa partisipaba na un konkursu. Nton N manda-l, N manda-l kel poema pa konkursu. Dipôs pasandu dos mês ô un mês i tal, el ben toma informason I pa di meu ia na kureiu pa N da-l nha nomi, data di nasimentu, undi ki N ta mora. Nton i N ben da-l. N da-l, dipôs e fla-m ma kuza ma dja txiga. N bai dja, N bai tipu i N abri na kel kaxoti i N atxa 10 livru. Kel-la kel-la foi un grandi prizenti, éra na mês di dizenbru. Faze-m kel grandi jestu la i N fika txeu i txeu orgulhu di nha kabésa. Izatamenti. Awa kel-la kel-la é maior prizenti ki algen pode da kel otu. Ya, kel-la sinhora txoma Rosa Afonso más un bês. Txeu konsiderason. Ya, ya, N ta pidi un grandi obrigadu. Kel sinhora é di bon kurason i é jenti umildi. Dipôs ki N faze livru, txeu puetas ben fala ku mi, si ben nu troka ideia i nu ben troka ideias, kel-la. Exatamente. Mas abo, abo pa bu skrebe más, na ki momentus asi ki bu ta xinti más inspiradu asi? Menus ki N sta mi so, di parti tardi ô tanbe óra ki N labanta sedu di kama, N ta labanta ku mural, mural. Nton, parti tardi tanbe óra ki N sta mi so, N ta skrebe puemas. É kel-la. N ta skrebe más poema di motivason, ô tanbe di tristeza. Komu komu mi é pueta, kada dizafiu N ten ki faze-l. Izatamenti. I temas más, kes temas ki más bu ta xinti avontadi na aborda? Pamodi, pur izénplu, ten puetas ki ta dibrusa más sobri kistons sosiais, sobri kistons pulítikas, ten puetas ki ta dibrusa más sobri kistons spirituais i nton Robson ta ta dibrusa más si skritus riba di ki temátikas? Di sosiedadi, N ta papia un poku di sosiedadi i tanbê N ta papia un poku di bo. I modi ki dja N gosta faze puema pa algen, dja N ta inspira na bu pesoa. Tanbe N ta inspira puemas pa zona, pa tipu munisípius. Ok. Vivensia na munisípius. I kantu kantu a leitura, Robson ten stadu ta ta lê kes otus puemas, kes otus puetas tanbe i otus livrus variadus. N ta lê, N ta lê, N ta lê más o ménus. Ok. Ou nton, si si kalhar bu leitura, bu livru é natureza, sta. É natureza, Ou sim. ten ten puetas ki ta fla, puetas nau, skritoris, ta fla ma ses maiores livru ma sta ma sta abertu, ma é sosiedadi, ma é vida di di kada dia i ma é natureza, nton es ta inspira na natureza, ta inspira na na kes otus pesoas pa es ba ta pa es ba ta skrebe. Nton, si kalhar Robson tanbe ta bai un bokadinhu na kel na kel lójika la, ne? É kel-la, sin, sima bu fla. Izatu. I Robson, kuzê ki bu ten stadu ta nota a nível di lugar di puetas, di poezia i di skritoris li na Kabu Verdi? Kal ki é bu avaliason? Kuzê ki bu ten ki bu pode fla-nu sobri kel-la? Kal ki é kel análisi ki bu pode faze-nu di sin-sin? Puetas na Kabu Verdi ka sta dadu valor É ki nos joven tanbe ka sa lé, ka sa lé puemas, nada ka sa lé. Gosi más i sa ta obi más ki leitura, más múzika. É ki pueta ka ten konkursu, N ka oia nada kes da pueta. Moda i na CVMA la é pa artista, ma mi N ka odja nun pueta La tanbe ti na Kabu Verdi é pa ben kriadu un tipu CVMA pa dadu midjór puéta, midjór livru. É kel-la ki N atxa ma ta involui i nos Kabu Verdi, tanbe ta involui zóna. Kel-la, kel-la ki é inportanti. Móda mi, N ka ser inspirason di jóven, kriansas ki sa ben labanta na zóna, pa nu labanta ku nos kriolu. Pa nu labanta ku nos língua. Ya, ku nos língua, ya, ku nos kriolu. Bu papia un bokadinhu di nos juventudi ki ka tene mutu vontadi ô ka tene kel inklinason pa leitura. A nível online, a nível di bu pájina, kal ki é feedback ki bu ten stadu ta resebe di kes kamada más jóven la? Más jóven poku, otu ta fla mural, mas na kumesu munti nhas kolégas fla si, e, abo bu sta dodu, abo bu sta skrebe puema, bu sta perde ténpu. Mas N ka liga, mi é fórti i ti oji dja N sta na un kaminhu elevadu. N ta pidi, N ta pidi Nhordes so fé pa i i N ta pidi Nhordes so fé pa da-m kel mural pa N sigi, pa N ser orgulhu na nha zona, pa N ser orgulhu di kriansas i prinsipalmenti di nha mai ku nha pai, tanbe di nhas amigus kel ki staba ku mi ki fla Robson, abo ta konsigi kel-la. Undi, Robson propi, undi ki bo bu kre txiga? Pamodi dja bu papia-nu di un monti, un bokadinhu di bus objetivus asi di uma forma mas di uma forma mas jeral, mas Propriamenti dentu di bu kurason undi ki bo bu kre txiga i atraves di bus skritas. Skrita, N kre txiga pa N bai konkursu fora i pa N ganha primeru lugar pa N ten más orgulhu. La ki N ta xinti ma mi é vensedor pa N ben pa N traze prémiu pa Kabu Verdi pamodi nos Kabu Verdi nos é un país talentozu nu ten ki mostra nos talentu na undi ki nu bai. É sima kel son di Soraya Ramos, odja undi ki nu anda, é kel-la, nu ten Undi ki ki nu piza. viaja pa nu Bai mundu fora pa nu ben ku prêmiu na mon. Exatamente, exatamente. Mas abo, bu sabe ma ten un monti minis ki sta enkanhadu inda, ki ka ta, ki ka sta anbisiona grandeza, bu sabe. I uniku anbison si kalhar ki oji nu ata odja minis ku el é imigra- emigrason, é viaja, é ba fora. Abo N ka sabe si bu ka sta na. Sima bu fala un kuza propi N kurti sima imigrason. É ki dja imigrason mi N ka pensa pamodi N kre foka na nha téra. Imigrason pa un parti é bon, mas pa un parti ka bon. Mas é kada kenha ku si tipu pensamentu ki tene na imigrason. Mas inda N sta pa li, N ta kontinua firmi forti. Inda ki N sta tipu si Nhor Dés inda tene-m vivu dja N ta kontinua ku pensamentu ser un grandi skritor. Ker dizer, tipu i kantora Neyna ku Akondizé fla nu ka sapara i mi N ka sapara. Exatamente. N ka sta para nau. Ago, bu tene algun poema asi na manga ku pode danu el riba di ora, si más un? Na, ten ki ten, ten sin, pensamentu, ten ki ten. Ok, i es poema ta bai pa nha zona pamodi N ten orgulhu na undi ki N nase, ki N kria. Piku, piku di meu, piku di bo, piku nos tudu E di propi ki piku sinhor du mundu E li ki nos bersu, pazaji bunitu Txon berdi kubertu, N sta li ta lida ku bo desdi mininu Obi stória di bo ma bo é sabi desdi tenpu antigu Gentis grandi idukadu, rainhas di bon konsedju E li propi ki piku, ora doxi, ora malgós Ora dretu, ora mariadu Ma piku bai di meu, nada ka ta sipara-nu Un pon di kada dia Nhordés ta da-nu Só benson pa tudu famílias Di riba txiga baxu Nos azágua é nos rikéza Nos sakrifísiu jera bonansa I dipôs e bira fatura Li nu ten água dósi frésku ta kóre na rubera Gentis grandi mo na inxada na ladera Minininhas, minininhas koxa redonda ta rebola sima batukadera E li propi ki pikus, sabi sabi desdi tenpu antigu Robson Sundi. Piku senhor do mundo, grandi poema irmon. Piku, piku di nos tudu. Grandi poema. Pikus tanbe kenha kenha ki bai ou festa ou ba pasia senpri ben-vindu. Gentis di Piku é super dretu i umildi. I umildi, izatamenti. I Robson tene ideia di muzikaliza bus puemas ou nem por isu? Tipu komu? Muzikaliza, faze faze bus puemas muzikas, né, transforma-l na Puemas en si já é muzika, mas di grava-s mesmu komu muzika. Nau, nhas poema nau, ma N ten letra ya ki N sa ta trabadja, N sa ta trabadja ku nha vós pamodi sénpri kes algen ki ya konxe-m i sabe ma mi N foi ti inda mi un poku mi N ta tranka ya N ten prubléma na fala, gagixa ma N sa sta na trena tudu dia i tanbe N sa pidi Nhordés pa pô-m prontu dja pamodi é sin ki odja Robson Sundi La altu i el ta sunha altu Kel-la komu kantor, poeta i tanbe N gosta faze tiatu, komédia Es tiatu ku entri si komédia É kel-la ki é nha maior sonhu Kuza kultura, N gosta kultura riba la Mi fã na kultura Badja go ki un ka poku badja. Kel-la ki N sta perguntaba bo, da bu sa, bo é bo na da ku tornu debe ser. Badja é fraku, fraku mas e si un mudjer parse el nu ta badja. Ui ui. Ki stilu, ki stilu badju ki bu bo é bon nel si? N ka ten preferensia na stilu badja, pa N ta badja é poku fraku, fraku. Mas e tipu koladu N ta badja ma kes rapas ki ta da pasus kel-la mas. N ten fé ma N ta prende, basta N foka nel. Si N foka nel, N pode ser midjór. Pode ser midjór. Foku, tipu, N ka nase ku es don, má N ta prokura-l. Kuzê foku? Kel-li é un é un kiston bastanti bastanti inportanti pamodi ten txeu pesoas ki ta fla, ah mi N ka ten don pa kel-li, N ka ten don pa kel-la. Mas anos anos nu nase ku don pa pratikamenti tudu, sô é. Sô ki au longu di nos di nos gestason, di nos di nos vida, nton nu ta ba ta trabadja sertus don, sertus dotis i di akordu tanbe ku meius undi nu sta, nton ten sertus kuzas ki nu ta ganha mas abilidadi ku el. Mas sima bu fla, i si nos nu trena, nu. pega na dansa, pur izénplu, bo ki ka ten mutu Sim, dom. mutu Talento, talentu, ya, bu talento, ya. Ki N ka sabe, né? Pamodi Sim. ten monti pesoas ki ka ta akredita na talentu, ki ta Sim. akredita na disiplina i atividadi. Vamos lá fazer ki ki konsigimos, né? Sim. Nton é kel disiplina ki ta leba pesoa a susésu. Nton más di ki fla, ah yo, N tene N tene don, N ten talentu, nton gósi li N sta ten apruveta di kel don, di kel talentu la pa N bai. Mas ten monti pesoas ki ten don, Robson, ten talentu, mas ki sta xintadu ka ta fase nada. Sa intende? I ten pesoas ki ka ten don, ka ten talentu, ki nu ta konsidera ma ka ten don, ka ten talentu, mas ki dja sobrisai na un kanpu ki bu ta fla, nau, kel kanpu la é ka pa bo, mas dja sobrisai la. Sai? Nton, é kel kuza, é kel kiston di disiplina. Nos nu ten, nu ta sabe kel ki nos, ô seja, nu ta konxe nos kabésa, nu ta sabe kel ki nos é, dipôs gosi nu ta disiplina nos kabésa pa kilu ki nos nu krê. I dipôs, pa bu alkansa un obijetivu, Abo si kalhar bu ten ki ta fase di tudu, di tudu kel ki é ki sta ta pripara kel kaminhu, ou seja, di tudu kel ki é indispensável pa bu txiga kel objetivu maior. Pamodi abo bu objetivu sima dja N odja é alkansa kes kanpus más pa la, internasional, pa bu konxedu a nível internasional. I dipôs abo sa ta da un grandi inportánsia pa língua kabuverdiana Ki kel é muita bon. Studa, sa ta studa ku mural. Ma Robson, abo kuzê ku ten di fla pamodi abo ta fladu ma intilijentis, ma más intilijentis é kes ki ta papia na purtugês. Nau, kel-la pa mi dja N ka ta bai ku el. Más intilijenti é kes na kriolu. Kriolu é nos língua própi, kel ki nu nase ku el, ka nu bai pa purtugês. Ami komu mi N ten orgulhu di fala kriolu i kada dia N sta prende más ku ajuda di Djuntamon i Marsianu, tanbe ku grandi puetas, ta lé ses puemas moda Paulo Veríssimo i sima Paulo Veríssimo, N ta lé se puemas é un grandi nha amigu. É kel-la ki N ten di fla. Izatamenti. Ô papia na nos língua kusa más sábi ki ten, ô nau? Ah, sábi Língua, ti língua di dimás. mama. Ah, sábi, sábi. Língua maternu. Maternu, sábi kriolu. Izatamenti. Robson, abo, abo ta reza? Ta reza, ta reza sin, ta reza tudu dia i N ta pidi Nhor Deus pa gia-m. Ti, sénpri nha dóna ta fla, Nha nétu, óra ki bu sta bai un kau, bu ten ki bense pa bu pidi Nhordes pa ben ku bo dretu pamodi ora ki bu tipu si tipu oji dja dja N sta na somada N reza pa Nhordes dja tipu si pa nada ka kontise ku mi pamodi munta karu bu sabe modi é kel-la ki reza Ten ki pidi izatamenti mas abo i kenha ki é Deus pa bo propriamenti? Deus é nos Kriador, é nos Pai, Pai di Pai di mundu, pamodi nos li na mundu nos é tudu irmon. Ka nu fla ma nos é ka irmon, tanbê tanbê ka nu ben ku diskriminason, pamodi Deus é grandi, Deus é ki faze mundu. Pa kel li ki N ta lé, kel ki N ta lé, pamodi tudu algen dja ka ta kunfia, ka ta bai ku nha rasusinu. Ya pa kel ki mi dja N ta lé, Deus é Tipu nos orgulhu i a senpri mi N ten fé, fé na Nhordes ma nha sonhu ta rializa. Tanbe si nha si un dia si nha sonhu rializa N ka ta skese ninhun di nhas amigus i familias i komu bo tanbe Misael, grandi ser umanu. Oji primeru dia ki nu konxe mas dja N odja el grandi ku nos amiga la linda kela Ya. Sofia. I na bus puemas Bu ta bu ta odja ma bus puemas é di inspirason divina? N ta odja dja, N ta odja klaru. Pamodi óras ki bu ta fla N ta inspira, inspirason é algu ki é ka di kumun asi Sim, di. N ta inspira na natureza. Na natureza? Sim, natureza senpri. I alves N ta xinta na rua, Na rua i N ta skrebe nhas puemas, mas N ta skrebe puema na móvel go. Mas mas N ta ben skrebe-l na kadernu pamodi é bon pa ta. Agora, kel lugar di Deus dentu di bu skritas? Pamodi txeu bês, i bu sabe ma nu sta na un sosiedadi ki é ki é txeu relijioza, né? Sim, txeu, txeu. Txeu relijioza. I ten pesoas ki, pur izénplu, óras ki bu sta ta faze sô puema más i a nível di a nível romántiku, a nível di di ilojia pesoas, es ta konsidera ô es ta pensa ma ma ka ten algu di divinu na kes puema la, bu sabe? Ten sin, ten ki ten. Pamodi kuzê? Pamodi nos nu sa ta pensa i sobritudu na kel nivel u sagradu i u profanu. Nton, alvês tudu kes ki ta bai un bokadinhu fóra, pur izénplu, ki si ka ten palavra Deus dja é profanu. Si ka ten palavra Sinhor du séu é profanu, sai? Nton, i nu ten kel difikuldadi la, i ô seja, nu ten kel kel tendénsia na faze kel siparason, siparason di kuzas. Mas abo própriu, kuzê ki bu ten di fla a nível di kel-la, a nível di sakralidadi di bu skritas? Pamodi i na tudu nos atividadi, nos trabadju ki nu ta faze, nu ten ki ta rekonhese kel-la, sakralidadi, kel sagradu, ki bu puemas é algu algu inspiradu. Inspiradu, sim. Izatamenti, é kuzê ki sta la inspiradu. Fla la, tanda fla. E tipo, N ta faze-l ku amor tanbe, N ta pensa na Nhordés, kel-la é senpri ku fé, foku. Fogo mu ta konsigi. Ami sima ki ben li ben ku un poku medu, mas N ta spera ma ke es gravason li ta sai dretu. Pa kel medu, ta ora ta dau medu di publika puema. Aves dja bu ta fla, nah, kel puema li N ka sa publika pamodi publikus ka ta kurti. No, si ka ka kurti, publika. Senpri bu ta ten un like o dos like. Izatamenti, izatamenti. É ku poku ki ta subi. É ku poku ki ta subi, é ku poku ki ta subi. Nton Robson, senpri leba kel kel propózitu la, obi? Pamodi abo N ta xinti un jóven txeu promisor ki ten txeu pa da na nível di skrita, nível di dinamismu, pamodi ka bu limita bu kanpu, ka bu limita bu kanpu di di da. Kuantu más bu da, más bu ta resebe, bu sta intende? Pamodi si bu fika enkanhadu, si bu fika ku kel reseiu, kel medu ki bu sta fla, bu ka ta bai nunka, bu ka ta bai lonji. Mas bu ba ta xinti ma kel libertason ki bu sta ta liberta bu própriu pesoa ki sta ta leba-u lonji. Sa ta leba konxe novus pesoas, dja traze otu somada, dja ben dja nen xinta dja nu konbersa, gosta di pesoas la fora tanbe ta odja-u, ta sabe kenha ki é Robson, un jo un joven inspirason di li, i dipos ami ta fika txeu kontenti oras ki N atxa jovens asi. Ya kela senpri ya tipo tudu algen ta fla-m tipo kes ki konxe-m ta fla e Robson la e É Robson li ki nu studa djuntu, kel rapazinhu ki ta trankaba txeu na jardin, dja ki nen ka ta konsigiba flaba palavra pulísia. É kel dja foi un grandi vensedor. É kel-la tanbe ki N ta fla i pa tudu algen tanbe ki ta tranka ô seja ki ta gagixa, pa pui fé ma ki si kre larga el ta konsigi. Fé, foku, tudu ta da sértu. Tudu ta da sértu. I oji N ten orgulhu di nha kabésa. Izatamenti, izatamenti. É kel-la, pamodi bu sabe ma tendénsia atual é un ten, modi ki N ta fla-u, é algu ki ta bai más pa pa vizual, pa audiovizual. Sin. Nton, i nu ka ta bai mutu pa pa leitura, sima nos dja nu rifiriba ne, nu ka ta bai mutu pa na faze un leitura di un puema, i ami, sima N sa ta fla bo, N ta xinti txeu kontenti oras ki N atxa joven di kel sekulu li ki nu ta fla minis di 2000 ne, nton kel kuza di minis minis di 2000, bu ten un puema ki ta rifiri a kila? Nun puema ki ta rifiri a minis di 2000? Ya, N ten, N ten, ya ki N fazeba un pa orgons, ya kel-la, mas puema li nen ka ten na kabesa, N faze pa orgons, mas un puema ton E fixi, ya, e ton dretu ki N sa ta fla. Ma i mini di 2000 gosta di festa mas ki gentis bedju. Mas ki gentis bedju. Gosta di paródia, senpri un bes, senpri N gosta obi konsedju di gentis grandi. N gostaba i N gosta di falaba ku nha dona propi, N ta da-l un tenpu diskansu. Ya, nha dona E sima nha mai txoma Nena, é kel-la N ten diskansu oji. Sen faze 4 anu nu ka sta djuntu más, e ami N ta ama-l. Tanbe N ta ama tanbe nha tia tanbe Vitalina, el ki kria-m, é kel-la, puta di fora. Nton é kel-la, i si nu ata fala di minis di 2000 Ka sta ki bali, ka sta ki presta, nu ten ki ta faze txeu atenson, pamodi na tudu jerason nu ten pesoas ki ka bali, ki ka bali, entri aspas, pamodi ka mi ki ta fla algen ma bali ô ma ka bali. Nton nu ten pesoas ki ta bai pa kel kaminhu ki nu ta fla dretu i ten kes otus ki ta bai pa kel kaminhu ki nu ta fla mariadu. Nton, na kel sékulu li, nu tene tendénsia na kondena kes minis di últimu jerason, sobretudu pa kes i atitudis ki es sa ta toma peranti sosiedadi, ki si kalhar é maioria ki sa ta toma. Mas dentu kel maioria la, nos sa ta oia, nu tene kel minoria ki sa ta sobrisai, tipo joven joven Robson ki sa ta sobrisai. I nu tene otus otus izenplus di mosinhus ki sa ta sobrisai na na eskrita. El si si N ta riferi tanbe un amiga di Robson, ki é nha grandi amiga ki é Nelsinda di Barros. Yeah, más konxedu pa Jéssica. Jéssica, exatamente. Grandi, ten voz sábi propi, nha grandi amiga e kel-la. Sénpri tanbe inda el mural pamodi N odja ma el é minina talentoza i ki N gosta, N gosta di partilha nhas puemas ku algen ki ten don sima mi, ki nton é ten talentu i el dimostra pa nos sosiedadi i asi nu si nu tipo si nu sta djuntu dja nu pode faze puema i tipo ami N ta mora na Picos el é el é el ta mora na Algas mas nu ten puema djuntu dja el da si parti txiga N da nha parti nu djunta kel union. Kel union. Union ki ta más forti. Kantu N obi kel puema la N kontenti propi, N kontenti. Ba Nelsinda tanbe ten, dja tene dos pájina kriadu, un pa puema so na purtuges, kel otu pa puema so na so na kriolu. Sima bu fla, na se pájina kriolu tene más potensialidadi. Más potensialidadi. Dja labanta se primas, ou se irma, ou vizinhas, ou amigas, i ti bo dja bu famozu, bu fika txeu kontenti ku el, dja é un kuza ki ta toka-u kurason. Ta toka sin, ta toka. Exatamente. Ago Robson bo pesoalmenti kuse ki bu ta flan nhas mosinhus, bus kolegas, kel un mensajen profundu la, si bu kre dal na puema bu pode dal. Ya, N ta dal tipo un konversa. Nhas mosinhus i sima nhos foka na kel ki nhos ta ama, ma sa kuza dretu, ka nhos bai pa dilinkuensia, dilinkuensia tipo fuma, fuma Bebe, bebe álkuol é ka bon, é ka é ka bon, modi ami dja ami diskontra dja kes kuza la dja N ta fla-u i N ta bebe má poku ka tipu oji ki N sou é jóven nha idadi otu más pikinoti na na dilinkuénsia ta bebe é kel-la nu foka kuza ki é bon pa nos sosiedadi pa nu influi nos sosiedadi pa oji sima i Misael fla si e abo bu ten talentu N ten orgulhu di bo i si kel-la ki é bon dja bu ta fika ku sábi propi na kurason propi ti ti bu mai ku bu pai ku bu dona ta kurta fla e rapazinhu la e minina la forti abo é nos orgulhu pa zona Kel-la labanta bu zona so ku kuza dretu, kuza mariadu ka nu bai pa el. É tipu kuza ki N ka gosta, é tipu minis na internet gosi sa poi briga di ses amiga. Tipu algen ta briga, nton minis ta filma ta poi na internet, kel-la é ka bon, kel-la Su pui kel kuza la na internet es pudi panha depreson pamodi familia ta odja ta fla na kel-la ka skola no kel-la ba briga kel-la dja N atxa ma é ka bon pa nos sosiedadi kel-la tanbe minis nu foka na skola nu studa nu studa pamodi txeu di nos i nu pasa mutu dor ta ba skola otu bai sen toma kafe modi ami tanbe otu bai i ku bu i tipu Otu bai skola ku i rostu lizu pamodi i senpri otu bu ta obi bus amigus ta ba ku monti dinheru otu ta da kel sensu kel vontadi fla e mas i si basta bu pui fe bu studa bu bu tirmina bu skola bu faze formason o kursu nton o bu ser tanbe sima N ta fla bu ser un enprendidor sima i mel. Ya, sima Mel é un grandi enprendidora, si nu ser un bon enprendidor pamodi ária di enprendidorismu ta da, bu ta ser bon enprezáriu, ô seja, bu ta ser un enprendidor di susésu. Tanbê basta tanbê bu foka, bu faze un planu ki ta da bon di pa kel-la. Parse ma nhos intende. Es intende sin. Mosinhus na kasa parse ki intende kuse ki Robson kre fla ne. Pamodi bu sta oia kuse ki mas ata sobresai na nos sosiedadi oxi é kes kusas mariadu. Ah, kusa mariadu sa ta joven bu ta odja sa dilinkuenti, joven mata kel otu, joven di 16 anu ku 15 anu dja ba kadia, é kel-la mai dja ta fika. Ma tanbe un kuza ki N ka gosta I mai ku pai ka nu i apoia nos fidju na kuza di kriason pamodi txeu mai ta sikundi se fidju ma si fika kela ma la go se fidju go ki é bon bandidu kela nho diskulpa-m pai un palavra txeu ki N ka uza ma I ka nu apoia nos fidjus. Si bu fidju sta na mau kaminhu, nu txoma pulísia. Ta faze, bo ka sta da sai di kaza, nton bu buska bu rumu. Sim, pamodi idukason dja é tudu, é sosiedadi interu ki ten ki ta kontribui pa kila. É sosiedadi interu, pamodi si un ata sukundi kel otu kre kre justisa, nunka nu ka ta bai pa frenti. Nton idukason é tudu mundu ten ki ta iduka. Pur izénplu, si ami pesoalmenti óras ki N bai na rua, si N odja alguns adulesentis na na kabésa rixu, N ta para nha karu N ta konbersa ku es. Kel-la é bon pa nos sosiedadi. Un monti bês dja kontise. Há poku ténpu, N sa ta pasaba na karu, N atxa un un kriansa ku faka na brinka ku kel otu kriansa, ta kóre ku faka si tras, ta fla, N ta da-u ku faka, N ta da-u ku faka. N N para karu, N fla, Nhu ben li, nhu ntrega-m kel faka la. E ntrega-m, N tene faka propi guardadu li. N fla, Oia li, N ta kre falaba ku bu mai ku bu pai, mas bu ka ta leba-m la na es. Mas ora kes ki bu ba kasa, bu ta fla nhas ma N meste papia ku es. N manda rekadu ku kel otus ku kes otus mininus. Nton e fika e fika risiozu, e fika ta treme. Nton kel kel é kes kuzas ki nos nu ta odja nu ta dexa pasa, nu ta fla, ah el sta na brinkadera. No, e ka brinkadera nau. Abo ka pode sta ta brinka ku bu kolega, kriansa ku kriansa, un ku faka ta kore tras di kel otu ta fla, no N ta da-u ku faka, N ta da-u ku faka. Mininu! Nton é kel-la, idukason é un kuza ki sosiedadi interu ten ki ta kontribui pa kel-la. Má sô ki kel idukason la ben ta ben ta kai txeu pamodi ami ki é mai, N ka krê pa kel otu vizinha i fla nada di nha fidju pamodi mi ma el sta kóntra nha fidju, mi ka gosta di nha fidju. Nton ta el ta fla-m algun kuza di nha fidju, N ta fla, ná, bo é bo ki é papiadera, fika na bu kantu, ka meste papia di nha fidju, nha fidju mi ki ta kuida di el, mi ki ta iduka. Nton, kel-la é kel individualismu ki sosiedadi ben ta kai nel i ki sta ta prejudika nos kultura kabuverdianu. Pamodi nos kultura é kultura di djunta mô, é kel kultura di tudu mundu ta kolabora. I na Áfrika mésmu kuzê ki ta fladu? Un kriansa ta nase, kumunidadi ki ta iduka. É, kel-la é si, si. É kumunidadi ki ta iduka kel kriansa, é ka mamá ku papá é sô nau, má é kumunidadi interu. Pamodi é kumunidadi interu ki ta ganha ku kel kriansa. Si kel kriansa da dretu, kumunidadi interu ta ganha. Si da mariadu, kumunidadi interu sa ta perde. Pamodi tudu kriansa na nos kumunidadi afrikana, na nos i mesmu na nos Kabu Verdi, tudu kriansa é un dádiva di Deus, é un don. Nton pur isu ki vida é txeu valorizadu dentu di nos kumunidadi, dentu di di nos kontinenti. Vida é txeu valorizadu, un kriansa é txeu valorizadu. Nton tudu algen ten kel diver. I di la ta ben kel kuza ki un tiu, pur izenplu, Ami ki N pasa na Mosanbiki, nton al txeu bês jovens ta falaba mi di nha pai, ta flaba mi di nha pai, nha pai, papá, papá, N ta fika konfuzu pamodi alvês es sa ta rifiri a se tiu komu pai. Bu sta oia? Nton N ta fika N ta pergunta, N ta fla, afinal kenha ki é bu pai? Abo bu flaba mi ma kel-li ki é bu pai, gosi bu ta fla ma kel otu li ki é bu pai, nton afinal? El fla, nau, el é nha tiu, é armun, é armun di nha mai. Fla, ah ok, la N kumesa ta intendi kes kuzas la ma kiston familiar é txeu forti dentu di nos kontinenti. Nton pur isu ki nu ta fika li ku kel grandi mensaji di Robson li pa nos juventudi, pa nos sosiedadi tanbe, pamodi nos tudu nos nu meste di kunpanheru, nos tudu nos nu meste di di djuda, nos tudu nos nu meste di kolabora pa un sosiedadi midjór. Ka simé Robson? N ka sabe si bu kre dexa-nu más un Un kuzinha, más un xerinhu asi. Grandi poema. Exatamente. Es poema li N spera ma nhos ta ben gosta. Es poema li é si. Pa tudu mudjeris ki kre ser felis, nhos obi nhas konsedju, nhos ranja ku omi di piku, pamodi omi di piku ta da mudjer valor, omi di piku é so trabadjador, Ómi di piku é sô di pas Ómi di piku é sô dretu Ómi di piku ten txeu kualidadis i pokus difeitu Ómi di piku é ka fastentu Ómi di piku ka ta dadji na mudjer Ómi di piku é sô raskon Es é di bon kurason Ómi di piku é sô romántiku. Exatamente. Ningen ka ta fla ma é ka si, ah. É verdadi. I Ningen ka ta fla ma é ka si. Ya, i nhos mudjer, nhos pasa pa piku i nhos ta odja ma é verdadi, ómi di piku é sima ki N fla. Es tanbê, ómi di piku é gosta poi mudjer i anel di konpromisu. Ya. Ómi di piku tanbê ta leba mudjer lua di mel. Exatamente. Piku, piku é un zona, ómi sô trabadjador. Propi ami propi dja N ba ta kuza nha enxada pamodi simentera i N sta konvidou. Pa na djunta mo. Pa na djunta mo, ya. Si, nomi djuntu, djuntu nu ten más forti. Klaru, djuntu nu ten ki ta djunta mo. Ya, Izatamenti. Ami nha enxada dja sta, kuazi tudu omi dja sta ta rosa e kela. Kampion. Si nu ta bai bai gosi tempu di mangi tambe mudjer sabe modi. Gosi nhu bai la mangi ya ta parsi. Mangi ta parsi sim. Si mangi ta parsi. Ta kumi ta kumi kongu ta bafa ku mangi. Ê kala dja. Kampion Robson, kampion. Oia, nos é txeu gratu mesmu pa bu prizensa li li ku nos li na stúdiu li. I nu ta agradiseu i nu ta apruveita li sin pa nu fla si sta alguns jovens tipo Robson ki kre partisipa de algun konbersu ku nos, ma dja sta konvidadu dja pa un konbersu di sinsin ku nos, pamodi nos objetivu di di djuntu e nu djunta mo pa nu fazi jovens moda kel rapaz nobu li sobri sai pa nu djunta pa nu kolabora. I nhos ki sta fora ki sta ta obinu nu kre kolabora pa un tera midjor nton e na juventudi ki nu ten ki ta aposta, e na kriansas na jovens ki nu ten ki ta apusta pamodi I é nos ki é futuru di nos téra, nos ki é dizenvolvimentu. Sima nhos oia Robson fla, imigrason ten kel parti bon, mas tanbe ten kel parti mau. Nton, si nos tudu nu bai, téra pa kenha ki ta fika, dja nhos sabe-l. Nton, nu ta agradese nhos tudu, nu ta agradese Robson. I tanbe, tanbe N ta agradese nhos tanbe pa kel oportunidadi li. I pa gosi kes oportunidadi li, N sa ta aseita pamodi N tinha medu, e medu propi, N ben ku medu li di piku, li di kaza, mas tanbe N pidi Nhu Deus, ah Nhu Deus, nhu da-m vós, da-m vós pamodi senpri ta kagixa, ma gosi na programa li pa sen kagixa poku. Gosi, gosi a partir di kel di kel podcast li, bu ten ki ta sai li, en vez di fla N tene medu, bu ten ki ta fla Ami é korajozu. Korajozu sim, propi gosi Você N entende? feia di ben faze un múzika ou más ki un múzika ya N fé N sabe ma N ta konsigi kela kela nhas irmon nos djuntu é más forti kaminhu ta fazedu ta kaminha i N ta agradese tanbe es oportunidadi Misael ya Nu sta djuntu irmon. tanbe N ta Marciano mil obrigadu Rosa Afonso Paulo Veríssimo Andreia, pa nhas família, pa nha pai Orlando, tanbe pa nha mai ki kria-m ki txoma Vitalina, pa nha primu tanbe ki txoma Edmilson, más konxedu pa Branku, e Xina, kel-la tanbe pa tudu, tanbe pa nha vizinhu tanbe Josiane tanbe ki da-m kel nómi di Mar Diversu, el ki pamodi N tinha otus nómi i ki N sa ta daba a nha pájina, dipôs N ben pidi ajuda pa nha vizinha Josiane i da-m kel nómi la i kel nómi la N ta kontinua ku el. Gósi é Mar Diversu, kaminhu pa susésu. Kanpion! Kel la inda N ka obiba. Kaminhu pa susésu inda N ka N ka staba a par disu. Kaminhu pa susésu, é kel la ki é un dilema. Ya! Mutu bon, mutu bon. Mosinhus, nhos bai sigi pájina di di Robson. Tanbe, já já nu ta ten más kópias di livru, né? Ya, sin, já já N tene fé pamodi livru sta 10, mas dja tene fé sta na trabadja, trabadja el o pa ben faze más livru djuntu ku Paulo Veríssimo es ta da-m kel suporti tanbe. Ok. É kel-la tanbe, minis tanbe, mosinhus, djentis dja nu sigi kanal li djuntu. Yeah. Djuntu nos é más forti. Djuntu nu pode, dja é podcast. Yeah, é ki djuntu nos é más forti. Yeah. I tanbe N ta manda un abrasu pa nha manu Badiu di fora, e dja N ta sigi-l dja. Badiu, pripara. Sim, Badiu, Badiu. Já já nu ta txoma-u. Badiu tanbe, i Katarina i Belenise. N ta sigi-s, e bons i es é bon ya na puizia Islan, kel-la Islan dja es é bon dimás. Bon dimás, izatamenti. Inton, nu ta fika pa li. Gratidon, nhos subskreve, nhos partilha kel vídiu li i nu sta avontadi, mosinhus. Kualker kuza nhos entra en kontaktu ku djuntu, nu ta presta nos sirvisu ki nu pode. Nu sta li pamodi djuntu nu pode. Nha irmon. Até un próximo bes. Ya. Union, uni, union, uni, un só.